line with you. Where is the line with you? Where's the line with you? Oh. There we go. That's a bitch. Where is the line with you? That was a good one. I think the most difficult sound that I've come across to like actually imitate is like a piano. Now I can do a different style of piano, like a Rhodes keyboard has more of a human tone. So I'm able to duplicate that, whereas a piano, the resonance on a piano is a totally different tone that's really out of my octave, because I'm a tenor baritone. So it's out of my octave range. Like, I can hit soprano and maybe soprano alto, but a piano, it's a higher octave. Like, if you really listen to the... Já, ég svona reyndi að fresta því fram á langinn að fá svona beatboxra því að mér varst eitthvað svona of augljóst að hérna gera raddaplötu hérna og fá svo bara eitthvað beatboxra til að gera beatin mér varst eitthvað svona of eitthvað obvious þannig hérna ég svona prófaði allt áður sko annað og það var einmitt fínt því þá varum að koma með svolítið svona annað fjölskrúð svona
svona rytma og bassalínur og svona. En svo náttúrulega bara það eins og það að fólk sem gott í sem gerir, það gott í sem gerir. Svo mætti náttúrulega bara Rahzel og með rosalega flotta rytma og, og hérna, og rosa flott svona bara, veit ekki, eitthvað svona súkulega botn sem að náttúrulega svona, sem að allir að bassar eða gefa best. Já, var svona skemmtilegast að kannski svona, það sem að kannski koma með svona mest óvart. Líka, ég vissi hún ekkit hver hann var áður, ég var svona kynnt fyrir honum. Hérna, Mike Patton kynnti mig fyrir honum. Já, já, ég náttúrulega vildi hafa náttúrulega smá rock svona, ekki gleyma því. Þannig að Mike Patton stendur kannski svona aðeins fyrir það. En hann náttúrulega ekkit bara, þú veist, einhver venjulegur rockari, hann náttúrulega frekar svona, þú veist, nú mjög experimental og þú veist og rosalega opin og ósalega þú veist gott að vinna með. What if I got if I can if I'm not like this is a little more clear do you like the clear? Okay. Is embrace a fortress it fuels me and places a skeleton of trust right shaky. He always has a hope on me. Always sees me when nothing else can run. Can tell. It's about breastfeeding. Or mouths of Marion. Finally let go and divine.
do it.